Hoy vamos a ir a hacer una mejora a ese. Quedaros que lo veáis, venga. Bueno, pues primero le vamos a dar una huilla, que como ya veis, está un poquito sucio. Bueno, pues he venido con el BMW, remolcando este, vamos a hacerle el escape. Ahora os voy enseñando cómo vamos haciendo. Vamos a poner este sin en bloc, está un poquillo roto. Vamos a cambiar por este. Pues ya estaría puesto, se nota la diferencia, ¿no? Ahí está el ya soldando. Ya falta menos. Bueno, pues esto quedaría tal que así.